Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Nhos para só pa N fitxa E boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano. Kriolu korda kriolu. N sa faze es live li, ki é un live ki ta sirvi pa tudu kabuverdianu na mundu. É un live ki ta mostra-u ki abo é ka pobri, abo é riku. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível, purki sima N fla nhos, gósi nha live, kenha ki krê muda, kenha ki nu krê pa nu djunta pa nu muda di vida, nton tudu dia N ta ben ku mésmu téma. Ami é riku, abo é riku? Pamodi ki nu ta perde ténpu sô ta fla, Kel algen la ten rikéza, kel algen la ten susésu, kel algen la é kel-li, el ten bon karu, el ten bon kaza, el ten enpréza, el ta faze txeu dinheru, el é grandi artista, el ta viaja, kel-li é bon promotor, kel-li é kel-li, kel-li é kel otu, kel-li é kel otu. Agóra N ta faze un pergunta li pa nos pesoa, Kuzê ki nu sa ta faze pa nos pesoa pa nu tra proveitu di u ki Deus da-nu i Deus faze-nu? Nhos konpartilha es live li purki N sa ta ben poi más un bês lánpida na kabésa di kriolu. Kriolu é riku, ami é riku, i abo? Abo é riku? He, gentis, ka N ta difini nhos rikéza é kuzê? Pa nu pode intende, pa nu pode da pasu pa frenti. Pamodi nu tene, nu sta perde ténpu txeu na loucura. Nu sa ta distrai di nos vida, nu ta poi vida di otu algen frenti di nos vida i nos putensialidadi ki nu ten pa nu dizenvolve. Nu ta fika ta vive na vida di algen. Gentis, nhos konpartilha. Tudu mundu djunta konpartilha pamodi kel-li é vídiu ki ta tra-u di kalema, ki ta tra-u di mizéria spiritual, mizéria mental, mizéria emosional, purki si bu ten un produtu ki ka ta leba-u pa frenti, ka bu produzi-l. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu. Kenha ki ten dinheru, kenha ki sa ta ten susésu na se vida, e ka sa ta ben xinta djuntu ku bo pa el papia ku bo. Aí el sta xintadu pa bo adimira-l. Algen ki ten, ka ten ténpu pa ken ki ka ten. Má bo gó bu ten gó. Pamodi ku ka mostradu pamodi bo é riku, pamodi bo é intilijenti, pamodi bo é kapás. Pamodi? Pamodi ku ka mostradu odja bu kabésa pa bu diskubri bu putensialidadi ki bu ten? Pamodi? Pamodi ki nu mostradu so Cristiano Ronaldo, Messi, Benfica, Porto, Sporting, PAICV, MPD i Zé Maria Neves i Carlos Veiga i Amílcar Cabral i kel otu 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 Bob Marley, Michael Jackson i Zé Pamodi ki nu ka mostradu kenha nos é? É li ki sta bu segredu. Si abo é un mudjer ki ka sa ta ten susésu na bu vida, é ka na nuvéla ô na filmi ki bu ta realiza bu sonhu di susésu di bu amor i di bu família i di bu kaza i di bu lar. Si bu krê ser líder, si N krê, si ami N krê ser líder, primeru kuza ki N debe faze é ser líder di nha kabésa. É ka dexa mundu lidera-m. Gentis, nhos konpartilha o másimu, pamodi si sta ta konpartilha, ka nhos dexa-m el li. Maior pobréza ki ten é bo ta odja live bu ka ta konpartilha u ki ta inpudera-u i ki ta inpudera otu algen. Ma bu ta konpartilha live di Koba, live di Ranja Pikena di Fildji, live di Salanita, live di kel-li, live di un monti dodu, bu ka ta konpartilha u ki ta muda-u bu vida, u ki ta. Pamodi mudansa sta na menti. Mudansa ka sta na kunpra karu nen kaza nau, mudansa sta na menti. Ten txeu algen ki kunpra kaza pirdi kaza, txeu algen kunpra karu pirdi karu, txeu algen na banku se dinheru kaba, txeu algen ten família ma gósi es sta divorsiadu, siparadu ku prubléma pamodi e ka soube jeri situason. Gentis, nhos nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível. Si bu ka ten anbison, é ka mi ki sa ta ben forsa-u. Si bu ka ten anbison, bu ka ten sonhu, abo é pobri. Gentis, nhos konp, tudu mundu konpartilha. Pamodi kel-li pulítiku ka ta papia-u. Imajina, bo pulítiku ta papia-u di PICV, ta fala-u di ses prujétu, ta papia-u di kel-li, es faze kaza, es faze strada, es faze i kuza, má e ka ta papia-u di bo. Artistas ta ba palku, es ta, es ta kanta ses múzika, es ta mete-u ses múzika na kabésa, bu ta kanta ses múzika, bu ta faze tudu, má es sa ganha dinheru, bo nada bu ka sa ganha. Abo nada bu ka sa ganha. Abo sa ba un restauranti, bu sa ta kume un bon kumida nun restauranti, kel algen sa ta se negósiu ta krese, ma abo ku kuzê ku sa ganha? Abo sa pasa féria la Kabu Verdi, oh, sa pasa féria, bo ten un festival, ten kel-li, kel-la. Ya, ken ki faze festival ou sigi sabura ou ki for, ami N ka kontra ninhun. Ami N sa ta mostra di ken ki sta na mizéria, pamodi ki nu sta na mizéria. Gente, nhos konpartilha, nhos konpartilha, pamodi live inda ka kumesa nau. Ami N sa so ta konpartilha, nhos konpartilha. Eli, N ta pidi nhos favor. Kel-li é un koza ki é pa nhos paga un monti di dinheru. Nhos ten el di grasa. Anhos é maior sortiadu di mundu, pamodi nhos ten un doidu ki sa ta pensa muda di vida, ki sa ta konpartilha ku nhos. Di gósi li, ami N sta pobri. N sta pobri en termu monetáriu, ka sin? N ka tene kaza, N ka tene enpreza grandi, N ka tene nada. Ami N sa ta kumesa li. Kenha ki da-m mon? Kenha ki nu da mon pa na pa frenti? Pa nu interesa bo primeru mudansa mental é kel dream if you don't dream you will be unsuccessful si bu ka ta sunha abo obi li si bu ka ta sunha akredita ki abo é un perdidor Gentis nhos konpartilha nhos konpartilha nhos nhos skrevi nhos konpartilha si bu ka sa konpartilha kel-li Bu ta konpartilha jogu di Benfika? Nhos oi, bu ta konpartilha jogu di Benfika, bu ta mata kabesa pa jogu di Benfika, jogu di Porto, jogu di Sporting, jogu di kila, bo ta fika kada vez mas miséria, mas pobri, mas ma bu ta fika na konfuzon, diskuti asnera. Benfika sa ta ba pa frenti, abo bu sa ba pa tras. Bu ta kunpra kamizola, dinheru sa ta entra tudu na Benfika. Abo bu sa ta invisti na u ku ka sa invisti na bu kabesa. Abo kel live li ki N sa ta fazi é invistimentu na bu pesoa. É invistimentu na bu pesoa. Nhos sabe kuzê ki N sta nel li? Kel é un trabadju ki N sta ta tirmina gósi li. Kómu N fazeba un ki N poi na Facebook, es kunpra-m el lógu kel óra. Otu algen dja torna inkumenda-m otu. I sta otu algen ta inkumenda-m. N sta sô ta trabadja na studu. N sta ta tra ténpu pa nhos. Ami N sta faze dinheru manenti. N sta ta trabadja manenti déntu di nha studu. N sta faze dinheru. N tene dinheru oji dja entra-m dinheru na banku di venda di nha produtu. Agóra bo, bo, kuzê ki entra-u na bu kónta? Kuzê Kuzê ki bu sta ta oia diferenti oji na bu vida? É ba da 8 óra di trabadju? Responde-m. É ba da 8 óra di trabadju? É ba bu trabadju kau en kaza, ka? Abo é robô. Abo ka ten kabesa pa pensa. Abo ka, abo ka ta pasa más di ki kel ki, ki, ki bu ta trabadja. Labanta sedu, prepara kumida, poi mininu pa ba skola, ba trabadju, ben, trabadja ti bu móre. Óki ki bu raforma, mo nha pai, e raforma e ka goza se raforma, pamodi e sta tudu rabentadu, kaba e ta viveba, es atxa-l ku kanser. Nha pai ka tra frutu. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos konpartilha o másimu pusível, nhos konpartilha o másimu pusível. Nau, N kre pa nhos konpartilha. E, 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 kel-li, kel-li, kel-li é un obrigason ki nhos ten. Kel-li é un obrigason ki nhos ten. Nhos konpartilha o másimu pusível. Kel-li é midjór di ki parlamentu. Parlamentu ka sa ta muda-u. Pulítiku, diputadus ka sa muda-u. Juiz ka sa muda-u. Advogadu ka sa muda-u. Fala baxu, N sta janta. Benvindu da Costa, fala baxu nau. Dixi bu tilifoni, Benvindu. Benvindu da Costa, para. Dixi bu tilifoni baxu. Dixi bu tilifoni. Ago nhos odja, nhos odja, nhos odja modi ki nu ta pa frenti. Algen ta fla-m pa N pa N papia ba, ma mi N ta papia en spiritu. Abo live di kel-li é live spiritual. Rikeza sta na spiritu. Kantu N splika nhos pa nhos pode intende. Óras ki N ta fla-u Deus faze-u riku, é pamodi bo é riku. Agora, si bu spiritu sta pobri, bo é pobri. Si bu ta odja bu kabesa pobri, é pobri. El ta odja live, el ta fla, N ki papia más baxu. Dixi bu tilifoni, bo bu ten volumi na bu tilifoni. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m. Nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu o N sta eradu, djenti. Djentis, nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Abo bu sa ta foka na Alex na papia altu ku papia baxu. Abo ka sa ta foka na mensaji. Logu bu ta fla si, Alex, i ama, i nha mudjer, para, mi N kre, N kre, N sa ta kume, nu sta ku familia, xa-m poi son baxu pa ka perturba nhos. Pamodi N kre sigi kel vídiu li. Pamodi é un vídiu ki ta inpodera-m. Si bu, Eli, xa-m mostra-u un koza mutu inpurtanti li, djenti. Si bu eli si bu sa ta odja es live li é pamodi algu na bo sa ta fazeu ben odja es live. Benvindu, ka nu brinka nau, nu sta na kuza sériu. Si bu sa ta xinti algu na bo ki sa ta traiu pa es live li é pamodi é kel voz ki u ten dentru di bo ki é rialmenti bo ki Deus fazeu riku é kel bo riku ki nunka bu diskubri ki abo é riku ki sa ta fazeu interesi na odja es live li si abo bu ka obi kel voz li signifika ki kel live li ta ser un tormentu pa bo pamodi bu ta bira ma pobri pamodi abo dja bu ta fitxa kel mininu riku ku ten dentru di bo pamodi Deus ka ta faze ningen pobri bu pode nase sen dinheru ma bo é ka pobri un omi ta pobrisi kuandu e perde sonhu sta txeu omi i txeu mudjeris ki perde sonhu pamodi na Facebook sta so algen ta po perde sonhu Bu sa ta oia, bu sa ta oia so mudelu ta disfila, bu sa ta oia so kantoris ta kanta, bu sa so lansamentu di múzika, bu sa ta oia so algen ta faze ses biznis, bu sa ta oia, abo bu sa ta odja, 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 abo bu ta konsumi. iPhone 15 dja sai, bu ten ki kunpra iPhone 15. iPhone 16 ta sai, bu ten ki kunpra iPhone. I Samsung 2025, bu ten ki kunpra 2000. I, i, tele, i tilivizon, abo, abo é konsumismu. Abo ora ki nu ta konsumi, é un, é ta torna un adisãu. Abo bu ka ta konsumi pamodi bu nisisita. Abo ta konsumi pamodi dja bu tene un, dja bu sta kunpradu, dja bu sta duminadu pa algu fora ki ta traiu. Abo óras ki bu ta konsumi, pur izénplu, ami, água Ningen ka ta promove agua. So pa mostra nhos un rikeza li pa nhos oi. Ningen ka ta ka ta promove agua. Imajina si agua kaba na mundu, so Alex ki fika ku un fonti di agua, es ta matan pa es toma-m kel agua, ma tudu algen ten ki bebe kel agua. N sta sertu o N sta eradu, gentis? Txeu nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Pamodi es vídiu li ten ki muda. Nu ten ki muda di vida. Nhos diskulpa-m kel spreson li. Nu ten ki muda di vida. Déntu di nos kaza, nu ten ki muda di vida. Primeru mudansa ki nu debe faze, ami, gentis, ami N ka spertu, má mi Spiritu Santu sta na mi ta fala ku mi pa N papia ku nhos. Pamodi sinon, N ta fitxa nha tilifoni, N ta kontinua ta trabadja, mi N tene vizon. Ami N fla 2024 N ten ki ten kaza. N ta ben mostra prova na 2024, fin di 2024 ma N ta ten kaza. Sertu, ku grasa di Deus. Pamodi Deus fla tudu ken ki poi mon, el ta djuda. Deus fla tudu algen ki kóre se tras, ki poi Deus di frenti, el ta konsigi. Nton, si abo bu ta kridita na Deus, primeru kuza ki nu debe faze é poi Deus di frenti. Deus ka faze-u mizéria. Ki tene-u mizéria, ki tene-nu mizéria é mundu. Mundu ki tene-nu mizéria. Pamodi nos mai ka sobe instruí-nu, nos pai ka sobe instruí-nu, nos kumunidadi, nos vizinhu, nos família, ninhun ka konstruí-nu. Modi ku ta nase na un família póbri, bu ta móre póbri. Kel otu algen ta nase djuntu ku bo, na mésmu lugar ku bu família, el ta móre, el ta ten dinheru, bo ka ta ten. Responde-l, Modi ki bu ta ben Mérka, bu ta ten, ami N ka ta ten? Modi ki bu ta bu ta ben Fransa, bo bu ta ten, ami N ka ta ten? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Ami N ka sa ta ntende, ami N ka sa ntende nha kabésa. Djenti, nhos obi li. Ami N sa ta fala di mi, ma axu ki ta kebe na nos tudu. Ami N ka sa ntende nos nha kabésa. Modi ki N ta odja algen ta ten un kaza, dos kaza, ta bende, ta kunpra otu, ta ivolui. Mo nha amiga ten dos kaza. N ba se kaza, pilon di kaza. N ta fla se nomi, Tera Tera. El ten dos kaza. Tera Tera ten dos kaza. Modi ki Tera Tera ten dos kaza ki mi N ka pode ten dos kaza? Nhos responde-m. É ka so Tera Tera, é un monti di algen. Modi ki algen ki sta djuntu ku bo na mésmu país, ta trabadja, ta resebe o mésmu dinheru, ta papia o mesmu lingua, ben do mesmu país, ben di Kabu Verdi, ben imigrason, mora dentu di o mesmu zona di Brockton, Pawtucket o Rhode Island, na undi ki bu ta mora, o na Fransa, o na Paris, o na Marselha, o na Nice, na undi ki bu ta mora, o na Amsterdam, o na Rotterdam, o na Lisboa, na Holanda, na undi ki bu ta mora, o na Portugal, dentu di Braga, o Porto, o Lisboa, o Santarém, o na undi ki for, o na Spanha, dentu di Madrid, o undi ki for, modi ki un algen ta mora na Milan, djuntu ku bo, el e ta ten rikeza, bo ka ta ten rikeza? Nhos responde-m, É pamodi é Alex ki sta eradu. So ki N diskubri, maior rikeza ki un ser umanu ta ten é diskubri se kabesa. Anos nu ka ta diskubri nos kabesa. Modi ki N ta diskubri nha kabésa? Alex, Alex ta rebenta txeu dinheru, nton N ten ki para di rebenta dinheru. Alex ta kunpra txeu kalsa, Alex ten ki para di kunpra txeu kalsa. Alex ta kunpraba tudu anu N ta troka di tilifoni, Alex ten ki para di troka di tilifoni. Alex ta ba festa tudu fin di semana ta rebenta 200, 300 dóla, toma moku, sta na sabura, Alex ten ki para di faze kila. Alex sa ta kume so na ristoranti, Alex ten ki para di kume na ristoranti. Si bu, si nu kre ivolui, primeru koiza ki Alex debe faze é konxe Alex. É ka konxe ninhun partidu. Bu kre djuda Kabu Verdi, bu ka pode djuda Kabu Verdi si nu ka konhese nos kabésa. Nhos obi, muitu inportanti. Bu ka pode djuda PICB ku mpd si ami N ta poi PICB ku mpd ô Kabu Verdi frenti di nha pesoa. Abo si N poi algu frenti di nha pesoa, N ta afeta tudu nha órganu, tudu nha anbienti. Nhas vídiu ki N sa faze é Deus ki pô-m fala ku nhos. Pamodi óras ki N sta fala ku nhos, Deus sta fala ku mi, ma nen N sta fala ku nhos, ma N sta papia ku nha kabésa. Bu ta faze un nogósiu, é difísil, é ka fásil. Ka ten nada ki bu ta konsigi susésu na vida pa kai di séu. Pa kai di séu. Abo, nu, nu ata analiza li. Pa Mike Tyson ser kanpion di mundu di bóksi, Mo e toma txeu soku na rostu ti e konsigi ser kanpion di mundu. Kel maior koredor di mundu ki ta kore ka se kantu kilómetru, ah, ki ta kore, kel maior koredor di longa distánsia, e kumesa na 100 metru, 200, 20, e ba ta bai 20 mil, e ba ta bai, e ba ta bai ti ki e konsigi kore ka se kantu kilómetru. É sakrifisiu. Abo pa bu, pa bu ten muskulu, pa bu ten, pa bu, pa bu sta ben preparadu, bu ten ki, bu ten ki sakrifika nos vida. Si Alex kre ten dinheru, Alex ten ki sta dentru di kaza. Alex ka pode sta na bar. Si Alex kre ten nha empresa, oji N sta papia ku nha mudjer, pa mi é klaru, N sta papia ku nha mudjer. Nu dizintende na ta labanta di kama pamodi tudu koiza ta argumenta. N ta fla-l un koiza ta argumenta. Ami nha menti dja troka, sa ta troka dia a dia, N ta agradese Deus pamodi N ka sa preokupa ku koizas di fora. Ami N sa preokupa ku nha família, si N sa, ami si N sa preokupa ku nha família é pamodi N sa preokupa ku bo. Nhos obi, muitu inpurtanti. Si ami N sa ta preokupa ku nha família, é pamodi N sa preokupa ku bo, pamodi é família ki é bazi strutural di un sosiedadi. Ka ten ningen ki ta rikise na un lugar ki tudu algen é pobri. Ken ki ta kunpra-l koiza? Siginifika ki anos nu tene rikeza, so ki nos nu sa ta gasta. Abo, di kada bes ki nu sa ta tra dinheru, kel otu algen sa ta toma-nu nos dinheru. N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Djentis, nu faze es vídiu di mas, nhos partisipa, nhos konpartilha, pamodi asvês nos tormentu é nos mesmu. Nu ta fika ta fla sin, Kel algen li ka gosta di mi, kel otu li kel-li, kel-li ten bóka fedi, kel otu ta kel-li, kel-li. Anos nu ta fika sô ta preokupa ku algen. Anos nu ta tene nos prubléma, nu ta kria nos prubléma, nu ta da nos prubléma a otu algen responsabilidadi pamodi el sta kriandu prubléma. Kel-la é ka pusível, nha djenti, pamodi é sin ki nu inxinadu, nha djenti. Djenti, ti ta ti korpu ta treme, ti ta da ngana txora, pamodi nos nos nu kria perdidu. N ka kre ben txora nau, N ka sa ta ben txora pamodi kel é koiza spiritual ki N sa ta xinti, ki N sa konpartilha ku nhos. Ami N ka sa ganha nada ku nhos, xa N fla nhos, ami N sa ta ganha ku mensajen ki sa ta sai di nha boka, ki é pa N muda, pa N si nu ta muda djuntu. Nu ka pode sta na stranjeru ta vive na miséria. Nu ka pode sta na stranjeru ku prubléma di Kabu Verdi. Nu ka pode sta na, ta poi, anu nu ta poi prubléma na nos vida más di ki nos nu okupa di nos vida. É un koiza eradu. Nu ta fika ta briga ku konpanheru. Nu ta fika ta briga ku konpanheru na Facebook, faze live kontra konpanheru. Kili kel, anu, anos kila nu sa ta ser ignoranti. Pamodi, un koiza inpurtanti, ignoránsia nunka ka ta rikise algen. Nhos sabe kel-li? I ignoránsia ka ten profesor pa inxina-u. Nhos sabe kel-li? Ignoránsia bu ka ta paga pa bu prende. Bu sabe kel-li? Ignoránsia ka ten óra. Nhos sabe kel-li? Ignoránsia ka ten país, ka ten lokalidadi. Nhos sabe kel-li? Ignoránsia bu ka ta forsadu pa bu ser ignoranti. Nhos sabe kel-li? Ignoránsia é un koiza, é un koiza fabulozu. Bu ta deta kel, bu ta labanta kel, bu ta txal inda más, pamodi porta é abertu 24 óra. Ignoránsia é un koiza konplikadu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Ami N sa ta odja rikéza na kada un di nos, pamodi Deus faze-nu kabuverdianu, anos é riku. Pamodi ki ami é ka fransês? Pamodi ki ami é ka olandês? Pamodi ki ami é ka xinês? Pamodi ki abo bu ka indianu? Pamodi ki Deus pô-nu nos tudu dentu di sai di dentu di kel ilhas di Kabu Verdi? Pamodi? Pamodi? Agora N ta fla nhos un kuza, Kabu Verdi ten pitróliu, Kabu Verdi ten uraniu, Kabu Verdi ten mar, Kabu Verdi ten vulkon, ki é jeotérmika, Kabu Verdi é riku. É ka nunka ka nhos obi, nunka ka nhos obi ku ningen ki ta fla bo é pobri. Deus faze kabuverdianu un povu spesial. Anos é mistura di tudu povu di mundu. Anos é xinês, nos é japunês, nos é afrikanu, nos é europeu, nos é aziátiku, nos é merkanu, nos é indianu, nos é índius, nos é tudu rasa du mundu. Anos é un povu ki é spesial. I anos, nhos sabe ki Kabu Verdi, xa-m mostra nhos rikeza pa nhos intende kenha nos é. Antis di diskubrida Amérika, Kabu Verdi povoadu. Nhos sabe kel-li? Antis di europeu, nhos obi ben, faze Amérika, Stadus Unidus di Amérika, Kabu Verdi é más antigu ki Stadus Unidus di Amérika. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li, jenti? Nhos ka sabe kel-li? Si anos éra motor di diskubrimentu di mundu osidental, pamodi ki nu bira pobri? Nhos responde-m, pamodi ki nu bira pobri? Pamodi ki nu bira pobri? Pobri, pobri signifika nu substitui nos rikeza pa pobreza. Pamodi? Nhos responde-m, pamodi? Nhos, gentis, nhos responde-m, pamodi ki nu bira pobri? Nhos para di fitxa janela li primeru, son kuzinha, friu ta entra di simi. Nhos spera-m, gentis. Nhos responde, Pamodi ki abo bu bira pobri? Pamodi ki Alex bira pobri? Si anos nu ta ben Europa, nu ta ben Amérika, nhos analiza mutu ben pamodi ka kel putensia moda Amérika. Nau, ó Joy C. Pierce, rikeza sta na bo mos. Kabu Verdi pode bendedu mar, bendedu sol, bendedu pedra, bendedu txon, bendedu tudu kuza, ma bu rikeza Kabu Verdi ka ta bendeu el. Anos nu ta oia Kabu Verdi, xa-m splika nhos un kuza spiritual, djentis. Xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti. N ka se si kes ta inxinadu na skola, kuma kel Spiritu Santu ki ta papia ku mi. Business é ka matéria, business é spiritualidadi. Antis di bu entra un business, bu ten ki akredita, sunha, pa bu ten fé, pa bu odja-l na futuru, ma bo sta na prezenti, pa bu fla si, nau, N sta invisti na kel-li pamodi el ta da-m kel otu. Abo tudu algen, nhos obi, inpurtantísimu, kel-li é segredu, kel-li é segredu ki bu ka ta inxinadu. Kel-li, i ami, ami N fla nhos un kuza, Ami N sa ba skola, N sa toma kel klasi di di real estate ku Hamilton Rodrigues ki sta li. Djentis, ku Hamilton Rodrigues ki sta li, xa-m pô li pa nhos odja. N sa ta ba kel klasi li pamodi N kre pa nha vida muda. Ami N ta puxa nhos, djentis, ami N sa ta puxa nhos pa un kuza muitu sériu. Xa-m fala ku nhos un kuzinha. Nada ki algen ta invisti, e ta invisti sen e odja futuru. Si bu ta invisti sen odja futuru, abo e un louku. Abo e ka pamodi N tene 50 kontu ki N ten ki invisti 50 kontu, e ka si nau. Ami N ten ki odja kel 50 kontu ki N tene, ki N tene na mon, ago kel koiza ki N sta invisti na el antis di N ganha dinheru pa N sabe na un mês, dos mês pa oe si N ta faze 100 ô 200 kontu. Ami N ten ki odja futuru. I obi un koiza inpurtanti li. Nhos obi inpurtantísimu li, gentis. Nunka ka bo dimiti ningen ta fla-u bo é pobri. Kel-la é primeru di tudu, pamodi Deus ka faze-u pobri. Nunka ka obi ningen Ka bu konpartilha nada di bu sonhu, pamodi bo kel ki bu ta odja é bo ki ta odja. Nen si bu poi algen óklu, bu poi mikroskópiu, el ka ta pode odja ma kel-li é un kuza ku ten déntu di bo ki Deus pô-u. Nunka ka konpartilha kuza ki bu odja ku algen ki ta fla-u, Ná, kel-li é inposível. Nunka ka xinta djuntu ku algen ki ta pô-u pa tras, ki algen ki ta tenta da-u na txon. Purki normalmenti, óras ki bu kria un nogósiu, sta algen xintadu ta fla-u sin, Boa, muitu bon, kel-li, kel-la. Sô bu nogósiu kumesa da pa tras, Es ta sta tudu pa tras kontenti pamodi bu ka konsigi susésu. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li, gentis? Sta algen xintadu ta spera-u pa bu da bu kéda na bu susésu. N sa ta odja pájina di mai. Na pájina di mai, ami é fidju di Djarmai. Ami é fidju di Djarmai, ami é un artizon. Un di kes artizon na diáspora, sima N fla nhos, N sta so ta trabadja, N sta faze dinheru manenti. Dinheru ki N sa ta faze li, ka ten ningen ki ta faze-l na un óra. Ami na un óra N ta faze-u 60, 70, 100, 80, 90 dóla na un óra di trabadju. Na un óra di trabadju, ma N ta faze mutu más inda. N sa ta fla nhos, ka ten ningen ki ta ganha dinheru kriolu más di ki mi si mi N foka na nha trabadju. Si ami N foka na kuzê ki ami N tene ki Deus poi déntu di mi, ami é riku. Ka bu obi ku algen ki ta krê sô sô el di frenti. Pamodi normalmenti, algen ki ta krê da-u na txon, algen ki ka ten susésu, el é ka krê pa bu ten susésu. El ta leba-u pa bar, el ta leba-u pa fésta, el ta leba-u pa pikénu, el ta leba-u pa paródia, el ta leba-u pa lokura, bu ta sta na Facebook, bu ta sta ta diskuti, bu ta sta na lokura. Abo kada vês bu sta ta dizagua, bu sta ta bu sta ta tra gas, bu sta tra inerjia. Purki nen bu mudjer, bu ta perde mudjer, bu ta perde bu fidju. Perde fidju bu ka ta perde, ma fidju ta afasta di bo. Pamodi bu ka ten lar. Si bu ka ten lar, abo é pobri. Si bu ka ten lar, abo é pobri. Un ómi sen lar é homeless. Un ómi ku lar, el ten ki ten business, el ten ki ten rikéza, el ten ki ten sustentabilidadi déntu se kaza, el ten ki ten amor. Bu ka pode faze business. Xa-m splika nhos un kuza ki N sa papiaba ku nhos ki N saíba di kaminhu. Business é spiritu. Bu ka ta faze business ku mentira, ku malandrisi, ku ladronisi, é inposível. É inposível, nhos obi muitu inportanti, é inposível bu konsigi susésu na manipulason. Bu ka ta ten, bu pode, un trafikanti di droga, xa-m da nhos un izénplu más prátiku, nhas vídiu gósi é pa bu para, pa bu xinta, pa bu analiza bu kabésa. Un trafikanti é ka ten futuru. É kadia ô simitéri. É dos kaminhu ki el ten, é kadia ô simitéri. El pode ka pegadu oji, el ka pegadu manhan, el ka pegadu otramanhan, mas pode kontise u mínimu di azar i ta perde moku di un bes. El ka ten sustentabilidadi. Banku ta blokiadu kónta, prédiu ta txomadu, karu ta tomadu, el ta ba pa kadia, tudu kel rikeza ki ten, tudu kel mordomia ki ten, el ka ta anda na rua moda mi ki ta anda un kalker óra, ki ta viaja, ki ta ba tudu lugar, el ka ten kel-li. Nton, é un algen ilegal. Un algen ki ta sta na makakisa, ki ta bende droga, el ka ten susésu na vida. U ki N sa ta fla nhos, abo rikeza sta dentu di kada un di nos. Ami é riku. Xa-m faze un pergunta di, a partir di kel poku mumentu li ki bu obi, nu para li pamodi N da dedu na kuza, na kel poku mumentu li ki bu obi, bu ka xinti pamodi bo é riku? Risponde-m. Nhos responde, Nha gente, N sa ta fala nhos na kes últimus dias li ki N sa ta fala sobri adikiri bens i muda di vida. Bom, ami, ami N ka se, ami é riku, ma inda N ka sta riku. É, é, é un koza stranhu. Ami é riku, gomi N ka sta riku, N ka tene dinheru. Ami é riku, N ka tene prédiu, N ka tene. Abo, ki rikeza sen patrimóniu ta izisti? Ka ten nun bilionáriu ki ten sô dinheru. El ten ki ten patrimóniu. Madonna é un di kes númeru un na mundu. Beyoncé é un di kes. Es ten palásiu, es ten vivenda, es ten tudu. Algen ta fla sin, ma el é ka sta dodu. Ya, xa-m ku nha dodu. Ki ka sta dodu é bo ki ta xinta na bar, ki ta bebe, ki ta rebenta dinheru. É kela. Ba briga PICV, MPD, Cristiano Ronaldo. Nhos odja. Cristiano Ronaldo sa ta faze live. Nhos odja kuzê ki Cristiano Ronaldo ta faze, Messi, tudu es. Es ten algen, tudu kes grandis artistas gosi, ten algen ki ta faze pájina di ses pa promove-s. Kuantu más es ta promove, más fama es ta fika, más dinheru es ta ganha. Agora, bo ki ta odja kuzê ku sta ganha. Bu ta fika go na bar, ta diskuti Cristiano Ronaldo ku Messi. Mo, nos é idiota propi, mos. Ami é fã di Cristiano Ronaldo. Pa mi é maior jogador do mundo. Ka ten jogador do mundo. Ami N ta odja Cristiano Ronaldo, N ta fika ta dimira-l sin. Mas ora ki N ba xinta pa N ba diskuti ku algen dentru Cristiano Ronaldo y Messi, N sa pirdi tenpu. N ta faze un pergunta, kuzê ki N sa ganha? Ami N ta mata kabesa pa Cristiano Ronaldo? Mi N ta mata kabesa pa PICV sima algen? El di, tudu algen ki é PICV é pobri. Es ka ta odja? Tudu algen ki é MPD, kes fanátiku é pobri. Nhos ka sta oi pamodi bu ta tra bu tempu, bu foku, bu ta poi tudu la. Abo ó ku tu ó ku tu oi Abraão Vicente ta fazi live, xa xa splika ku nhos un koisa muitu importanti. Abraão Vicente é ministru di kultura, ka sin? É ministru tanbe di peska. E ta fazi kel reel ke ta fla sin, omi se mudjer kili kila kili kila kili kila. Abo i el Es ta ganha dinheru tudu dia. I abo go, kuze ku sta ganha? Kai ta fai si. Bu ten klaru pamodi bu ka sta ta ganha. Abo bu meste algen ki sta li ki ta fla-u si, ba skola, ba studa. Na Merka, ali kel prugrama li si ni. Ali kel prugrama li si ni. Nu bai la, nu paga 100 dóla, nu a toma klas, nu a ten nos kaza. Abo, ora ku ten kaza na Merka, Abo é un riku na Kabu Verdi. Ten kaza na Kabu Verdi, tudu algen ki ten kaza na Kabu Verdi. Abo, kaza na Merka é un rikeza, na Kabu Verdi é rikeza? Nhos responde. É un rikeza, ki rikeza? Mi N tene kaza di eransa di nhas denti, mi N tene eransa ki ka ta kaba. Ami si kel, nhos imajina li, nhos para nu analiza. Si nha mai ku nha pai tinha kel rikeza ki sta na Kabu Verdi, ki era eransa di na Merka, ale ki staba na más di 10 milhon di dóla sô en txon, é txon ke. Má kuzê ki ta kontise é ka kiston pamodi Kabu Verdi é pobri, nau. Pobri é nos menti. Pur isu ki algen, nhos odja un kuza li, nhos ta analiza. Djentis, ami N sa ta fala, mas entremos kes diskursu di ku artista, ku partidu, maioria é kabuverdianu. Sin, Djei, é pis, é kel-la ki N sa ta fla-u. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo, óra ki un algen é pirdidor, E ta piska-u. Abo algen ki ka ten susésu, e ta piska-u pa pa bu entra na se bóti, na se barku, pa bu sta djuntu ku el, pamodi el é el é sta trankuilu da Silva. El é sta konfortadu ku se susésu. Má si abo bu krê sabe, mi tanbe é fã di Cristiano Ronaldo, mas rasionavelmenti, ya Margarida Pereira, trankilu. Kuzê ki ta kontise? Nu meste algen ki ta leba-nu pa frenti. Pur isu ki lives ki N sa ta faze gosi, nhos xa algen mata algen na Kabu Verdi, kel minina, N ta torna ripiti, un koiza si Almeida, kel minina, xa-m odja si N ta konsigi atxa-l, N ka ta, N ka sa ben djobe-l gosi li, kel minina ki faze kel vídiu di krimi organizadu, ela, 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 ela é mata kabesa. Em vez de foka na se vida, el sta foka na kuza di vida di otu algen. Nhos responde-m. Abo sa ta foka na negósiu di otu algen? Abo sa ta ba kóre tras di trafikanti, tras di bandidu, tras di krimi organizadu, tras di kel-li? Agora dja fika dentu di merda, nhos diskulpa-m spreson, ma N gosta nen vídiu di makiason, nen palavra N ka ta kre fla. Dja fika dentu di merda go. Ka ta durmi, a Cláudia Almeida, Cláudia Almeida, gosi go tudu nos nu ta deta, ami N ta deta N ta diskansa, el nen deta, nen sai na rua, nen spreta, nen ba un mar, nen ba un kopu, el pode matadu un kalker ora. Pamodi kuzê? Pamodi na se menti el sta atxa ki ora ki N móre, N sa kre kre. Deus ka faze-nu pa nu en, pa nu en, anu, anu nu ka pode gosta di morti más di ki vida. Nu ka pode gosta di morti más di ki vida. Nho sai pamodi? Nho, muito importanti. Pamodi morti tudu algen ten el. Vida ten tenpu di viver i tenpu di murer. Bu ka, bu gosta ou bu ka gosta, bu ka ten ki poi bu kabesa na prublema. Maior koiza ki Deus faze-nu é di nu rikise, di nu ten saúdi, di nu prokura nos dotor pa nu sta senpri pamodi nhos obi un koza li ora ku tene juiz bu tene foku i determinason i konvikson so bu xinti un kalker prublema bu txoma dotor. Ma óra ki bo é un algen dizorientadu, bu xinti prubléma, bu ka ta liga. Óra ki bu ta ben da kónta kel prubléma sta mata-u, i ô ospital, es diskubri-u ku un kénsa, dja diskubri-u ku un duénsa. Abo duranti tudu kel ténpu bu sta xintiba sintoma, má bu sta ignoraba pamodi abo na bu menti bu ka sta pensa na bu menti. Bu sta ta preokupa ku fésta, ku sabura, ku pikena, ku tra kabelu, ku sta bazofaria, ku ba viajen, ku ba féria, ku ba kel-li, ba kel otu, ba kel otu. Nhos obi kuzê ki Valdir Alves fla. Gentis, ami N ta fala Kel ki N sta fala ku nhos li, nen merkanu ki studa na universidadi, ki forma, ki milionáriu, ka ta papia nhos pamodi. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel espiritualidadi. Espiritualidadi é Deus ki ta da-u. É prokura. Nhos obi kuzê ki Valdir Alves. Nhos sabe ken ki é Valdir Alves, ka? Tudu algen konxe Valdir Alves? Valdir Alves faze un live ku mi antis di e móre. Nhos obi la? Valdir Alves faze un live ku mi antis di e móre. Na fin di live, live tirmina ku txoru. Pamodi e sa ta odja se vida ta móre, ka ten kura. Dotor fla ka ten kura. El e sa ta móre dia dia, e sa na fin di se dia. E ka ten un mes e móre. E faze live ku mi antis di e móre. E fla-m si, kantu live tirmina, El fla-m, Alex, N krê fla-u un kuza. Pamodi ami, Valdir, txeu algen ben konxe Valdir na Mérka, através di tilivizon ô di kuza. Nau, ami N kria na mon di Valdir. El ki ta dizenhaba mi, éra nha trenador di futibol. Ami mininu, N ta ba se kaza. N ta saíba di bairu, N ta se kaza. Má nen N inkontra na Mérka. Kel-li pa nhos odja mó ki Deus faze-nu riku. Valdir, na fin di la, el fla-m si, Alex, N krê pâpia un kuza ku bo. N fla si, Sin, Valdir. El agu ta baza di odju. El fla-m, Un kualker prubléma ki bu xinti, ba dotor antis di koiza ser gravi. Odja li, ami N xinti un karos na piskos. Nhos obi ben, un karos na piskos, un dor pikinoti. N fika so ta dislexa, ta dislexa, ta dislexa, kantu N ba txiga ospital, kantu N ba dotor, ki leba ka se kantanu, dotor fla ka ten kura, ke podia ivitaba el, e xinti-l desdi kes primerus dia. Nton, Kel-li é un rikéza ki N sa ta poi nhos ki Valdir pasa-m. Rikéza é ka dinheru. Sta algen ku dinheru, si Lindion tene dinheru, el sta na kama ta móre. El ten un duénsa ki ka ten kura. Michael Jackson móre bilionáriu. Kantu algen bilionáriu ki móre? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Óra ki N ta fala nhos na rikéza, nu ten ki diskubri nos pesoa. Saúdi é un rikéza. Ken ki ka ten saúdi ka ten rikéza. Si abo bu tene saúdi é un rikéza. Primeru alisersi, pilar, di vida di un ómi é ka ranja mudjer, ranja maridu, ranja fidju, ranja dinheru, nau. Ô trabadja ô ba studa, nau. É saúdi. Sen saúdi abo é pobri. Pamodi nen bilionáriu é ka riku sen saúdi, konta más bo, nos ki é pobri. Kel un di kes kuzas inpurtanti. I dispôs, agora ki N ta fala di saúdi nes mumentu li, ami N fla nhos ki nhas live gósi, nhos ten ki invisti más nes live li. Xa-m papia nhos kuza sériu. Óra ki N ta fala-u di saúdi, N ka fala-u di saúdi fíziku, é di saúdi mental, imosional, fíziku i spiritual. Si bu ka ten saúdi spiritual, abo é fraku. Si bu ka ten saúdi fíziku, abo é fraku. Si bu ka ten saúdi emosional, abo é fraku. Si bu ka ten saúdi mental, abo é fraku. Nton, ami N ka sa ta fla N ten saúdi. N sa ta fla ki ami nha vida N kre muda-l. Kes live ki N sa ta fazeba, algen fla-m si, Alex, Abo bu tene plataforma mudadu. Kel algen ki studa ki sta ta fla-m. E sta ta abri-m odju. Ali, bu kre pa bu vida transforma, djobe algen ki ten konhisimentu. É sabedoria ki ta muda algen menti. É ka ignoránsia ki ta muda-u vida, nau. Muda ker dizer, ignoránsia ta muda-u vida pa pior. É ka ta muda-u vida pa midjor. N sta fla-u, bu kre, bu kre muda di vida, bu ten ki invisti. Maior invistimentu é mental. Abo ten ki anda ku algen saudável. Abo si bu anda djuntu ku trafikanti bu vida ta muda? Si bu anda djuntu ku algen ki ta droga, ki ta bebe, ki ta sta so na lokura bu vida ta muda? Responde-m. Si abo é un mudjer, bu kre ser un mudjer ku susésu na vida, bu anda so djuntu ku prostituta, ku minina ki ta sta so na bar, so na paródia, troka di ómi, baza fidju na txon, bu ta konsigi? Bu ka ta ten tanbe. Nton kuzê ki ta kontise? Maior saúdi ki nu ten invistimentu é invistimentu na nos pesoa. Abo bu ka pode ranja un mudjer Nhos obi, ami N sta fala nhos di investimentu na totalidadi. Algen fla-m si, Nhos obi, muitu inpurtanti, kantu ta fla di mudjer, xa-m skrebe, xa-m poi li si mi pa N ka skrese vive ku mudjer pa N ka perde kel fiu li. Djenti, N gosta di skrebe go. E para já es dia N ta fika ta faze vídiu sô skritu. I algen fla-m si, Alex, abo bu tene un plataforma ki ta sta un monti di algen nel. Abo bu ten un mundu, abo é algen, ami é algen más konxedu na Facebook, na plataforma ki ta faze live. Ka ten ningen, ka ten ningen kabuverdianu ki ta faze live ki konxedu más di ki mi ki ta faze live. Ten algen ki ta odja nha live ki nunka N ka ta odja nunka más na nha vida, ki é algen bedju, algen idozu. Ten kri, ten jovens, ten monti di algen na tudu kau di mundu. Ti merkanu ki sma Alex, awo ki ta fazi live, N ka ta ntende, ma N ta obi ku paixon. Abo é diferenti. Nen e ka ta ntende kuzê ki N sta papia. Nton kuzê ki ta fazi? El fla si, Alex, abo bu tene mundu ta odjau. Abo é más di ki prizidenti. Bu ta pô mi ku Zé Maria Neves, N ten más públiku ku Zé Maria Neves. Bu ta pô mi ku Zé, kel-li é ki sa ta mostra-m. El fla-m, abo puténsia ki bu ten, ki Deus da-u, kuzê ki bu tene, abo dja bu tene veíkulu tudu muntadu. Abo ka meste kunpra karu. Karu ker dizer veíkulu. Pamodi N ka meste ba kria otu pájina pa N faze live. Ha? Nton, kuzê ki el ta fla? El fla sin, Agóra go, modi ki bu ta uza plataforma pa kon ki nos tudu sai a ganhar? Modi ki bu ta rikise através di plataforma? Pamodi óra ki bu ta rikise, bu sta rikise otu algen. É modi? Abo bu tene oru na menti, ma bu ka tene oru na mon. Ami N tene dinheru, N tene rikeza na kabesa, ma i ka sta na nha mon. Ago, modi ki N ta tra-l di kabesa pa txiga na nha mon? Abo tanbe, bo ki ta sisti nha live, abo bu tene oru, pamodi abo ka sta xintadu li atoa nau. Abo bu ka sta xintadu li atoa sima so é live di Salamita, algen ta koba kel ki nau. Abo bu ka sta li atoa. Akredita ki N sta fla-u. Bu sta li pamodi un konekson spiritual. Kel-li é ka PICVKMPD. Nhos sa ta obi? Agora, xa-m vira na kel di mudjer ku ómi. Nunka ku ranja un mudjer ki ka ta leba-u pa frenti, nunka ku ranja un ómi ki ka ta leba-u pa frenti pa nhos vive djuntu. Sinon nhos ta fika tudu dos na mesma disgrasa. Nhos ta fi, nhos ta kaba ta mata konpanheru pamodi nhos é dos dodu dentu di kaza. Nhos ta imajina dos dodu ta mora dentu di kaza, ta poi dinheru dentu di kaza? Dos dodu. É sin ki anos é. É dodu, pamodi un algen ku falta di konhisimentu é é dodu nun sistema ki N sa ta papia si, é lokura. Bu ka pode skodje un parseru ki é ka bu parseru. É verdadi ou mintira, jintis? É koizas ti ki ta ki ta faze-m tremua. Bu ka pode sta na sirkulu ki ka ki bo ta si bo ta kalsa 40 bu ta kunpra sapatu 50. Bu anda kel, bu ka ta faze kel-la. I si bo ta kalsa 50, ta kunpra sapatu 40, tanbe bu ka ta. Enton, é mesma koza na nos vida. Nu ten ki faze un orion, un órbita di kenha ki nu ta sta konektadu. Si nu ka ranja algen ki ta konekta ku nos nun sistema di lus, signifika ki nu ta konekta. Abo, abo óra ki sentral para, tudu lus ka ta paga. É sin tanbê, si bu sta na sirklu di algen ki ka ten lus, el ta, el ta tra-u inerjia, lus ta bai. Nton, anos nu ten ki vive djuntu ku algen ki ta leba-nu pa frenti, ki ta inpudera-nu, nha jenti. Ka nu vive vida di algen, nu vive. Óras ki N ta, ami N ta kre xinta ku un algen ki ta fla-m si, Alex, odja, N sa ta pensa, N sa pensa, pur izénplu, ba poi nha, ba poi nha fidju na na un private school, na un skola privadu li na Merka. N ta faze-l pergunta, pamodi bu sa ta pensa faze kel-la? Pamodi kel-li, kel-li, kel-la. N ta fla, kual é vantaji ki ten? Istu, tal, tal. Nton, si bu obi kel vós la dentru di bo, nhos obi ben, si bu obi kel vós la dentru di bo, pamodi bu kre poi bu fidju na un skola privadu, Pô-l, pamodi bo dja bu odja kel ki ningen ka odja, vantajen i disvantajen, dja bu ka studa-l, dja bu kuza, dja bu ten serteza, pô-l. Bu ta fla-m si, Alex, bu ta txoma-m, bu ta fla, Alex, N sa ta pensa abri un barbaria li na, la na, xa-m poi, la na Amsterdã. ki ka ten kriolu txeu, la na Amisterdã. N sa pensa abri un barbaria i N atxa un lugar, N sa pensa abri, N tene xis dinheru, N kre invisti. N ta fla, pamodi ku sa invisti? Abo é barberu? Sin, ami é barberu. I, i bu ten, bu, kantu ki kabelu ta kusta kada algen pa tra kabelu? É xis, xis, xis. Kantu algen ki si bu tra pa dia, ki kantu dinheru ta poi bo ta pode faze? El ta da un average, un distánsia. Dispôs N ta fla si, abo kes renda go é kantu? Dja bu faze tudu studu, dja bu konsulta tudu kuza, puzison jeo, i, i, jeopulítika, jeobusiness, ki é Lokalizason, ser un lokalizason perfeitu. Mo é na sentru di Paris ou é na sentru di Amsterdam, é kel-li, é kel-li, é kel-li, é kel-li. N ta fla-l, nu bai. Kuzê ki bu meste más? Txoma-m tudu dia nu papia. Pamodi N kre odja bu nogósiu ta pa frenti. É algen asin ki bu meste na bu vida. Agora, abo ta bai na un algen bu ta fla sin, N sa pensa faze un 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 barberia na sentru di Paris. Oh, mos, é difísil, ka bu pensa kel-li pamodi ten txeu barberu, ten kel-li, kel-la. Kel-la é ka algen pa bu tene pertu di bo. Kuzê ki N krê fla nhos, konsultadoria? Nau, ó Dinu, Dinu di Melu, para alén di konsultadoria, pamodi konsultadoria, xa-m splika nhos un kuza mutu inportanti li. Konsultadoria é un é un aktu prufisional. É muitu inpurtanti konsultadoria. Konhisimentu bu ta ten na undi ki ten lus. Abo pa bebe agua putável, bu ten ki ba lugar ki ten agua putável. Bo ka pode ba bebe agu putável na txikeru. É inposível. Nton, un algen di konsultadoria é algen ki studa, ki sabe biznis, ki ten tudu formason tékniku. É muitu bon. Primeru pasu, pur isu ki N sa ta ba es formason li. N sa toma es simináriu li, ki é di Relty Rodrigues System Real Estate Wealth Conference. É la na Brockton, la na George Café, 100 dóla, jantar inkluídu, bu ta toma klasi di modi ku ta pode kunpra kaza, kunpra karu, ten bu biznis, kria dinheru, modi ku ta faze investimentu, modi ku ta kunpra kaza sen dinheru na bika. Jenti, imajina bu ta toma un un aula ki bu ta pode ten kaza sen un sentavu na banku. Modi tanbe, tanbe N sa ta toma mas un otu klasi, modi pamodi na kel klasi la, na kel kel gaju ki nha sa ta Ivan Pereira sa ta ba mostrau tax, modi ki bu ta tra tax, modi ku ta reduzi bu tax. Abo si bu kre muda di vida é kel é kela ke po entra nel e bilhete sa online. Gente, nhos entra kontaktu ku mi, N ta da nhos link, N ta ben posta mas pamodi N ta ben trazel pa N ten reunion, N ten mas un reunion ku mas otu algen di business ku el pa odja, N ta ben es fin di semana N ten mas un reunion ku algen di tax ke pa N ba prende pamodi mi N kre rikise. Si bu kre rikise nu nu anda djuntu, nu da mon, nu anda pa frenti. Rikise é ka so en termus di dinheru nau, di saúdi, di spiritu, di mental i di nogósiu. Pamodi Deus ka faze-nu pa nu sta pobri. Nton, kuzê ki N sta ta fla nhos na kel koza di konsultadoria? Konsultadoria é muitísimu inpurtanti. Má abo, si bu sta ta konsulta, bu ten, abo si bu sta duenti, bu ta ba dotor. Xa-m, pa N poi na língua di povu, xa-m dixi na língua di povu pa nhos pode ntende vantajen. Abo bu ta ba dotor pamodi bu sta duenti ô é antis di bu sta duenti? Anos, na nos menti, ô é pobreza ki nu tene. Anos nu ta ba dotor óra ki nu sta móre. Nu ta dotor óra ki nu ten un dizastri. Nu ta dotor óra ki nu sta duenti riba di kama. Nu ka ta dotor óra ki nu sta xinti ben pa na faze un check-up ki antis di duensa ben pa nu pode manten, pa nu manten. Anos nu ka ta manten. Anos é óra ki nu sta duenti ki nu ta ospital. Dotor é pa ke? Dotor é ka óra ki nu sta duenti, dotor é tudu óra. Dotor é ka pa kura algen, dotor é pa konpanhau. Agora, si bu tene prubléma, é mo mekâniku, bu ta leba bu karu mekâniku. Bu ta fla, mekâniku, para, dexa-m leba nha karu pa oja si sa ta fadja algun kuza, óleo, algun kuza meste muda. Mekâniku ta bai ta djobe el, ta fla si, Nau, e meste konpo li si li, e meste kili. Abo ka ta odja, pamodi bo ka sa ta odja tudu kuza dentu di bu karu, pamodi bo é ka mekâniku, bu ka ta xinti. Ten koisas na karu ki ta fadjas, ki ta sta ki abo bu ka ta sabe. Bu, bu, abo sa anda ku karu, sta bunitu, pintadu, karu é di marka, bu sa ta ba tudu kau, ma karu tene prublema. Abo ka sabe prublema. Abo ti ora ki un dia karu parau na raway o lonji di kaza, pa txoma tol pa karu ba buska, pa leba garaji, pa ba konpra. Abo ta leba karu garaji só ora ki karu straga. Abo straga ker dizer ki, ki ka sa ta anda o ki tene prublema gravi. Nton, é sin ki anos nu sta. Nton, konsultadoria Bu ta marka un konsulta ku, por exemplo, oji N txoma marka un konsulta. Oi li, N sa ta xinti un prubléma, pur izénplu, na garganta ô na kabésa ô na odju, N sa xinti un prubléma, N sa ta pensa marka un konsulta, odja li su ta pô-m papia ku nha dotor pa marka un konsulta pa N faze-l purki N sta ku medu e pode da-m un prubléma más gravi, nton N krê faze konsulta. El ta fla-m, da-m bu nómi, isu tal, tal, el ta marka-m data, N ta bai. Óki N bai, dotor ta djobe-m tudu kel kuza ki N sa ta xinti. Ma ami N ka sabe, ami N sa ta, ami N sa li ta faze live. Ami N sa ta kume, N sa ta deta, N sa ta namora nha mudjer, nu sa ta deta sabi, nu ta nvolve sabi, N sa ta trabadja arte, dinheru sa entra na konta, ami N tene nha trabadju na UMS, na universidadi, ami N sa trankuilu di si, N tene show fin di semana, N ten un live ki é pa mi faze di show di boka fradu. Nton, mas ami N sa li, dja N txoma pa N ba konsulta pa N oia si N sa reta. E Jay Pires, N ta N ta mandau, ala li, ala kontaktu la sina, xa xa N pol pa tudu algen tra pruveito. Odja la sina, faze screenshot, faze screenshot bu, bu N ta ben manda mensajen. Faze screenshot bu tene kel mensajen la, pamodi é inpurtanti. Kuzê ki ta kontise? Ami Dja marka konsulta. Óra ki marka konsulta, dotor ta fla-m go, kel-li, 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 bu tene kel-li, diabitis altu, isu tal, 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 tal. El ta da-m tudu, tudu nha panorama. N ta ben kaza, kel-la N ka ta txal na bar, kel-la N ka ta txal na noiti ki N sa ta faze show, kel-la N ka sa ta txal na karu ô na avion ki N sa viaja pa Europa, kel-la N ka ta txal na ristoranti, kel-la N ka ta txal na nada. Konsultadoria é sin, bu ta konsulta bu kabésa. Bu ta ba konsulta bu kabesa pa oia kuze ku ten. Ma so ki antis di bu faze un biznis, bu ta ba konsulta konsultador di biznis. Konsultador di biznis é un algen ki ta fla-u sin, negósiu mo ki sta, merkadu mo ki sta, klienti mo ki sta, inflason, tudu kel prubléma ki sta dentu di di tabelamentu di negósiu, modi ki é ki sidadi, modi ki tax sta, modi ki renda sta, Modi ki nu sta, modi ki é époka alta, modi ki é époka baixa, ta da-u tudu dadus. Abo go, bu ta ben go na, sima N sta li go, bu ta ranja amigu ki ta sta na nugósiu. Konsultadoria dja da-u informason. Agora, ki ta inpudera-u, ki ta pintxa-u, ki ta bonbia-u, é algen, nhos obi, é algen ki dja ten spiriénsia, ki dja ten nugósiu, ki sta na nugósiu, ki sta ku dinheru, ki sta ku kondisons, bu ta bai nel bu ta fla si, Dja N ba vizita un konsultadoria, el fla-m ki N pode abri nha barbaria na séntru di Paris. Abo kuzê ki bu ta atxa? Kel algen komu el ten biznis, el ten spiriénsia, el ta kumesa ta fla si, Mos, odja li, óra ku entra biznis bu ten ki para di paródia. Bu ten ki para di festa, bu ten ki para di rabenta, bu ten ki para di sa ta kunpra txeu koizas, purki nugósiu, segredu di nugósiu é fineza. Na nugósiu, bu ka pode rabenta más di ki kel ku ta ganha i bu ka pode rabenta. Na nugósiu é investimentu, bu ta bu ta reduzi. Tudu algen ki ten dinheru ta txomadu di txipi. Nhos konhe na Kabu Verdi kes algen ki ten loja, ki ten negósiu, ki ten kel-li, es txomadu di txipi. Pamodi? Pamodi el kada un skudu, kada un sén di skudu é un dinheru na el. Abo ki é pobri, nos ki é pobri, ki é koitadu, sen skudu é ka nun dinheru. Nu ta da algen, nu ta rabenta di bibi un serveja, ba festa, paga un. Mo ku ta ba un festa di fin di anu di 30 kontu? Mo ku ta responde? Gentis, gentis, kel é otu live ki N ta ben splika nhos midjor sobri es asuntu li, des épuka festiva. Modi ki bu ta ba un festa, nhos obi, modi ku ta ba un festa di 30 kontu fin di anu? 300 dóla. Responde-m, na Kabu Verdi. Tudu kel algen ki sta ba festa di 300, di 30 kontu na Kabu Verdi, es é pobri. Pamodi es é ka riku, es é ka milionáriu, es é pobri. Pamodi pa bu rinka 30 kontu, ki é dos vez más saláriu mínimu, pa bu paga un noti, pa bu ba kume i bebe i badja, 30 kontu é dinheru di saláriu di txeu profesor. Koitadu ku 30 kontu e ta kume-l dos mes, tres mes. Pa bu ta 30 kontu, pa bu paga un festa, pa bu bai, é pamodi bo bu ka ten juis. Si kre bu, abo, abo é ka milionáriu, N ta fla-u si, ba mostra-m bu konta na banku. Si bu tra 30 kontu, nhos obi, si bu tra 30 kontu, pa bu paga un fin di anu na Kabu Verdi, é pamodi na bu banku bu tene uns 50 mil kontu, ô 20 mil kontu. N sta sertu ô N sta eradu, gentis? Si é mi na Merka, algen ka ta paga 300 kontu pa ninhun festa fin di anu, ka ten nen un. Ari tene fin di anu, nhos obi, Ari tene fin di anu na Zé Aurora ku koktel, ku aperitivus, ku uns dos bibida, 100 dóla. Bu ten 4 artista, bu ten Joseline, bu ten i un kuza si Delgado, un gaju, un gaju la N ka se se nomi, i bu ten mas 4 artista ku band ta toka, band ta toka na Zé Aurora. Bu ten bibida, bu ten rifeison inkluidu. 100 dóla é un show, kumida, bibida. Na Kabu Verdi, DJ, 30 kontu ku bibida ku kumida. Só bo, si bu bai bo ku bu mudjer, Zé Delgado, Zé Delgado acho ki é txoma. Si bu bai bo ku bu mudjer na Kabu Verdi, 60 kontu. 600 dóla. Abo ka ta ba fin di anu bo só. Nhos responde-m si kes algen ten juís na kabésa. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Xa N ka bai más pa fundu, pamodi N ka krê kaba, N ka krê tra ningen se nogósiu, pamodi tudu é nogósiu. Agora, abo bu krê faze párti na nogósiu di bu rikise algen ô di bu ten bu nogósiu? Kel-li ki é kiston. Nhos responde, Dja N ta sertu ô N sta eradu? Ten dôs opson. Kenha ki sa ta faze se festa di 500 dóla di fin di anu é pamodi sta na se business. Ka sin? Agora disizon sta na bo. Bu ta paga 500 dóla pa bu enrikisel ou bu ta kel 500 dóla bu ta invisti na otu kuza. É simples. Nu ka meste briga, nu ka meste da ataki. Pur isu ki N ta fla-u ki anos é riku. Ami é riku. Ka ten ningen na mundu ki é más riku ki mi, pamodi Deus faze-m riku. Anos é tudu riku. Ka ten más riku, ka ten más póbri. Agora, si bu anda ku póbri, bu ta npobrese sin. Si bu anda djuntu ku disgrasiadu, bu ta kaba na mizéria. Si bu anda djuntu ku ómi solteru ki ta pega un pikena, dos pikena, três pikena, kuatu pikena, ki ta so ta pega di pikena, ta salta di, abo ta salta di un pikena pa kel otu, salta di un pikena pa kel otu, akredita pamodi bu vida ta ser kela. Bu ka ta ten nada na vida. I bu fidju ta kria sen bu prezensa. Nhos sa ta ntende? Pamodi nos nu ka ta oia riflekson, ami N fla nhos nha live é spiritual. Si pai é insusesu, fidju ta ser kuzê, gentis? Nhos skreve la, nhos skreve pa koisa. Si pais é insusesu, Kuzê ki fidju ta ser insusesu? N sta sertu ô N sta eradu? Nhos da dedu pa altura si N sta sertu ô N sta eradu. Si pais é insusesu, nhos da dedu azul si é verdadi Si é mintira nhos faze rostu brumedju Si pai é insusesu, mai é insusesu Fidju ta ser kuzê? É ka insusesu? Djentis, abo rikeza, óki N ta fala nhos di rikeza Pamodi nhos ka ta papiadu di rikeza, nhos ta papiadu di dinheru Dinheru é ka rikeza, dinheru é ka rikeza Si ta algen ku dinheru riba kama ta móre Si algen ku dinheru na kadia Abo kel é rikeza? Ago pa N ten un milhons di dóla pa N sta na kadia fitxadu ti fin di nha vida, kel é ka rikeza. Xa-m, xa-m, xa-m sen dinheru fora kadia, djenti sa serta ô sta eradu. Pa N bai festa di fin di anu, N ta kunpra 3 garafa bom di xanpanhi, N ta fika na, na kaza fla-m si N sta dretu. E, Zé, Zé Varela, e, e ta dipende di bo. E, sin, e, e, ma e ta dipende di bo. Abo, abo pensa na garafa di bibida, pamodi ka ta pensa ma kunpra so lagosta, bu poi riba mesa, bu kume bo ku bu familia. Gente, nhos responde-m. Nu ka inxinadu. Nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Algun dia nhos obi algen ta faze vídiu pa mostra nhos ma nhos é riku, pa nkaminha nhos pa nhos ten rikeza? Nhos responde-m. Nunka nhos odja na live. Nunka nhos obi algen na live ta faze live pa mostrau pamodi abo ten kapasidadi. Nunka bu obi algen na live ta xinta ku bo un ora pa sa ta papiau pamodi abo bu ten un rikeza dentru di bo ki abo bu ka sa splora. Nunka bu ka sa ta obi algen na live, bu ta obi algen ta trazeu so prublema, prublema. Ami era asin tanbe, prublema. Mudjer matadu na Kabu Verdi. N ten ki ben faze vídeo pa algen pode odja morte di algen. Nau. Mi, eh, mudjer matadu ta nteradu. Rapaz mata kel otu, ta ba nteradu. Kel trafikanti ta bende droga, bende ses droga. Polítiku sta na ses korupson, larga-s na ses korupson. Ami kuzê ki N sta fla? Ami N krê ten nha vida. Si nu ka poi nos vida frenti di nos vida, é kuzê ki nu ta poi frenti di nos vida? Nhos responde-m. Pur isu ki N ta pidi nhos, nes fin di live, tudu nhos, nhos konpartilha es live o másimu pusível. N ka sta ganha ninhun sentavu kel, ma N sta ganha union. Si bu odja es live li ti es mumentu li, é pamodi bu tene sedi i fomi di bu rikeza ku ten dentru di bo. Bu ka sabe modi ki bu tene mina di oru, ma bo ka sa konsigi tra oru di txon. Bu tene mina di pitróliu, ma bo ka sa konsigi tra pitróliu pa rifina. Bu tene mina di diamanti, abo ka tene, abo ku un rotxa di diamanti, abo ka tene pedra, bu ka tene martelu, bu ka tene nada di bu kebral. Bu ta fika kel pé rotxa di diamanti, mo e ka ta sai, ku mon e ka ta sai. É sin ki nu sta. Anos é un diamanti brutu, nos é un pitróliu brutu, nos é un oru brutu, nos é un, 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 un prata brutu, anos é Tudu ki nu ten é un rikéza inkondisional ilimitadu. Ningen ka ta toka na bu rikéza ki bu ten na bo si é ka bo ô pa bu da algen autorizason pa toma-u kel ki é di di bo. Si bu ten dinheru, bu sa ta rabenta dinheru, bu sa enrikise otu algen, bu ka sa ta ten dinheru. Si bu ten bu kaza, ki bu ka sa konstrui bu fidju bu kaza, rua ta toma bu fidju, ta inxina bu fidju kuze ki kuze ki kuze ki kuze ki vida. Rikeza é keli. They call it wealth. Abo rikeza sta na spiritu. Rikeza é spiritual. Rikeza é saúde. Rikeza é konhisimentu, é sabedoria, é amor, é verdadi, é onestidadi, é fidelidadi. Si bu ten bu mudjer ki bu ta deta ku otu mudjer, abo é pobri. Akredita, ka nhos leva mal. Si bu ten bu mudjer ku bu fidju, bu ta ba pa roda, bu ta rebenta dinheru, bu ta deta ku otu mudjer, abo é, abo é, abo é un asasinu di bu lar. É ka kel mudjer ki, pamodi nos mudjeris, nos nu ta fla, kel mudjer ka sabe pamodi ten mudjer. Nau, kulpadu é ka kel ki sta fora di kaza, kulpadu é ken ki sta dentru di kaza ki sta ta sai, ki sta ta traze-u disgrasa. Si bu ten un maridu ki ta larga-u, ta ba ranja otu mudjer fora, el é kre bu mizéria, el é ka kre bu rikeza. Nton, é sin, pamodi ta afeta fidju, e ta afeta tudu. I dispôs, maior rikeza di un anos ki nu ten é nos. Maior pobreza ki nu ten tanbe é nos. Bo bo ki ta skodje. Bu ta skodje mundu ô bu ta skodje rikeza ki Deus da-u? É dos kuza. Ka ten bla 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 txeu. Bo bu ta skodje kal ki bu kre. Ka bu kulpa algen, amigu ki dizenkaminha-u. Ka ten ningen ki ta dizenkaminha-u pamodi bu tene Alex li ta faze live pa da-u forsa. Bu tene Alex li ta traze mensajen ki é pa bu muda. Bu tene mundu li ta kumenta, tudu algen ta kumenta ku el, ningen ta ataka algen, tudu algen li. Sta algen, nos, nu tene algen retu na nos komunidadi. Nu tene un monti algen ku kondisons, ku biznis, ba xinta djuntu ku el, bu papia, troka ideia ku el. Nu tene monti algen ki studa, formadu, faze amizadi ku el pa bu toma konhisimentu ku el. Bu tene Bíblia, bu tene leitura, bu tene tudu koza, bu tene internet, bu tene Google, ma bu sa ta oia so ratxa kadera. Bu sa so ta oia kes minina ta badja si. Tan, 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 ta da ku mô si, ta faze. Abo é kela ki bu sa ta odja. Abo bu tene Google. Na Google, nhos oi, xa mostra nhos un kuza. Xa bai na Google. Xa faze pergunta kantu populason ki Kabu Verdi ten. Xa faze. Xa N poi na kriolu pa nhos ntende. I xa N skrebe, nen xa N ka fla kuantu populason Kabu Verdi ten. Nhos odja. Nhos odja dadus ki Google ta fla i kuantu abitantis Kabu Verdi ten na friu di 2023. Kabu Verdi ten 200, nhos odja li, es asin, a populason da sidadi di Frio, não, para, kel é Riu di Janeiro, para, di, di Kabu Verdi. Para N djobe li. Para, N da pa tras más un bês pamodi N bai na, N bai na, N bai na di, di otu país. Para, N ta torna bai. Ai la li sin, nhos odja. Populason atual di Kabu Verdi, nhos odja li, nhos odja. Populason di Kabu Verdi, nhos odja li sin, sin, nhos odja li sin. 579 217 mil populason atual. Nhos sa ta odja? Nton, ali la li. Ali la li. Sinplis. Tudu kuza ki nu kre ten konhisimentu, nu tene kel-li. Kel-li, kel tilifoni li é un rikéza, é un skóla, é un universidadi, é más di ki universidadi, pamodi li bu ta prende kuza di tudu universidadi. Mas u prubléma ki nu tene, nhos obi, prubléma ki nu tene Nhos obi muitu ben. Prublema ki nu tene é ki anos nu sa ta foka, nhos obi, so ki prublema ki nu tene é ki anos nu sa ta foka na u ki é ka produtivu. Abo é riku, abo si bu anda ku algen buru ignoranti, bu ta ser buru ignoranti. Si abo bu anda ku porku, ta kume farelu. Nton, ka nu enkulpa algen. Pur isu ki N ta fla-u, nhos kumesa ta toma más atenson na nha live, purki nhas live Ami di li 2020, 2014, 2024, N fla ki na fin di anu N ta ten un kaza. Ô antis di fin di anu, ma N ta fla ti di fin di anu N ta ten un kaza. Pamodi dja N trasa un meta, N kre, N tene anbison, N tene sonhu, N sta exciting, N sta exitadu pa kel-la. Nton, N sabe ma N ten ki guarda dinheru, N ten ki konpo, ma mi N ten bon kreditu. Ami nha kreditu é top. N ta fla nhos klaru, nha kreditu é top. N ten un kreditu invejavel. É 800, N ten 700 i tal ta pa 800. 7.7 ô 8 ki N ten gosi ki é 7.8. Nton, dja N dadu 40 mil dóla, 60 mil dóla pa N toma na kreditu, N ka ta toma pamodi N ka meste, pamodi N ten bon kreditu. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Abo bu krê pa bu vida fika mizeriável? Abo bu krê sô pa bu ta anda djuntu ku algen ki ten dinheru pa bo ka ten? Abo kre fika so djuntu ku algen ki ten nogósiu pa bo ka ten? Abo kre fika so ta na Facebook ta oia rikeza, algen ta aprizenta ses tudu kuza ke ten ta via ta faze tudu kuza bo ka ten? Abo kre fika na mizéria? Abo bu kre ten bu kre odja tudu algen ta poi 20 anu di nha maridu, 20 anu di nos namoradu, 30 anu di keli kela, mas keli kela, bolu na meza, festa kela, abo na mizéria? Abo é kela ki bu kre? Bu kre vive na mizéria? Abo bu kre so poi fotu di di festa di fin di anu, festa di Natal, festa di di festival, fi noitada, diskoteka, kadera mudjer, pikena, odja so vídiu di kes minina ki ta trabadja ta fai si ta ta ki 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 otu ta mostra ses kuza na Facebook pa pode abo é kela ki bu kre? É é é kela ki é é kela ki bu sa ta plania na bu vida? Korta kabelu, konpo keli, sa bunitu, sa keli, sa kel otu, abo pobri. Abo é kela ki bu kre? Sa ta briga ku algen, manda rekadu. Abo é trivida, abo é kre ku nha post. Pamodi bu ta faze un post, algen ta poi. Nau, minina, bai da ataki. Abo bu nen kadera bu ka ten. Kel ora dja, bo dja bu ten ki risponde, bu ta da ataki, lokura, pamodi é fla bu ka ten kadera. Nton, kuzê ki N ta fla nhos é li, pa ke kredi si bu pode kunpra kaza sen dinheru? Nau, António di Pina, bo ka ta ntende. Ba studa, kel-la bu ta ntende. Tudu milionáriu ta uza kreditu pamodi kreditu é un vantaji, bu ta paga poku a poku i bu ta juga ku kreditu i bu ta juga ku tax. É koiza di skola, ba studa, ba ka bu pensa si nau, ka bu pensa si nau. Nton kuzê ki N ta fla-u, nos nu debe djobe algen ki ta inpudera-nu. Ami a favor di tudu kes kantor ki ta ben di Kabu Verdi pobri, tranka fula pobri djentis, ma e muda se vida. Pregu pobri, rapaz di getu muda ses vida. Abo bu sa muda bu vida? Nhos odja, Elida Almeida, se mai era rabidanti na mai, se mai era rabidanti na mai, amiga di nha mai, ta ba nha kaza, nha mai ta kunpra Elida, mai di Elida, banana, la na, la na, la na gota, mai di Elida ta sta na kaza, ta sta dentru di nos kaza na praia. Pobri! Pobri quer dizer di dinheru, ma se mãe era rika, pamodi se mãe é un rabidanti, tudu rabidanti é riku. Abo tudu rabidanti é riku, pamodi rabidanti ta odja kel ku ka ta odja. Abo rabidanti é riku, abo algen ki é rabidanti é un algen ki ta deta ta pensa na dia di manhan kuzê ki el sta ta faze pa el ganha más dinheru. Abo go, kuzê ku sta ganha go? Bu ta da 8 óra di trabadju, bu ta ben stresadu, nha supervisor sa ten kabesa, nha kolega, keli, keli, kela, bu ta perde tudu bu ténpu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Nu djunta. Si abo é bunita, invisti na bu beleza pa bu ten rikeza. Ser mudelu. Ka bu baza fotu pa bu ka ganha dinheru. Si abo tanbe é bazofu gaju, nhos invisti, kria un pájina na undi ku ta konvida xis algen ki ten ropa pa pa bu faze fotu ku el pa bu se ta pagau algun troka. Nu invisti, nu faze dinheru sirkula. Si abo tanbe é bon na kuzinha, faze bons pratu bu poi na Facebook, bu faze tudu bu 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 display, bu bu spoi net, tudu algen ta odja, algen ta pode inkumendau faze un un bakalhau na fornu. En vez di bu ta kunpra bakalhau la na ristoranti, bu ta bai na un, bu ta fla si, faze un bakalhau e ta kobrau, xa-m poi, un 50 dóla, ta kume un kaza di família inda ta resta pa kume kel otu dia. Ma bu ta ba un ristoranti bu pidi un bakalhau, bu ta kume un bakalhau 30 i tal dóla, 40 i tal dóla, e kel un kume na pratu kabou. Nton, anos nu ten ki kumesa ben. N ka fla pa ka ba ristoranti. N sa ta mostra-u, si bu kre ten invistimentu na bu vida, bu ka pode ten 3 karu. Abo mo ku ta ten 3 karu na porta kaza, si abo bu ka ten 3 kondutor? Abo ka pode ten 3 karu, a non ser su ta bende karu. Abo ka pode ten 20 par di sapatilha. Bu ka pode ten 50 par di xapéu. Bu ka pode ten, bu ka pode ten, bu ka pode ten 4 tilifóni. Ami N ten 2 tilifóni, ma un é di sigi di Ashwa, kel otu é di meu. Ami N pode kunpra si kre tilifóni di mundu ki N kre. Ma prubléma bu ten ki paga. Mi N ka kre, N ka kre paga. Nha mudjer fla-m, Alex, pa, oji, oji nu ta, nu tranka mi ku nha mudjer pa troka di ideia. N tivi ki ben, N tivi ki ora pa N pidi Deus pa N sabe modi ki N ta papia ku el. Pamodi ideia ka sta dretu. Kantu N papia ku Deus, Deus, N faze nha orason, pamodi N ten nhas kuza ki N ta faze. N ben, N kumesa papia, kel kumesa ta izalta, ta kili kila, pamodi el sa atxa ma el sta sertu. N fla, abo si nu ka ta pa frenti. Abo nu ka sta li ta konpiti mi ku bo, abo anos é omi ku mudjer. Ami N ten biznis, ami é riku, ami é más riku ki tudu nha vizinhu ki N ten li. Ami N ta faze dinheru. Agora, ami N tene mon di trabadju, agora modi, ami sa falta-m mo ki é pa N bende nha produtu. Ami N ka meste ba kria fábrika, ami é un fábrika. Agora, merkadu. N fla-l, prubléma é ka bo, prubléma é ka mi. Anos é dos ignoranti, nu meste ba skóla di biznis pa nu pode ten rikéza. Abo bu sta djuntu ku un ómi riku, abo bu ten rikéza ki bu ta bu ta trabadja djuntu ku mi, bu ta fika parti di nha enpreza. N tive ta papia kel, papia kel, na fin el ben pidi-m diskulpa. Pamodi asves nu ta fika na ignoránsia. Nu ta fla si, No, mi sa faze keli, mi keli, mi keli, mi keli, no, bo, bo ka sa faze keli, bo keli, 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 keli. Nho, nho sta perde, nho sta fika dentu di Anos nu ten ki muda es mentalidadi. É só un troka, gente, bu rikeza sta dentu di bo, ningen ka trau el no. É bo ki ten ki ba splora-l. É bo, é nos ki ten ki rifina. Alex é riku, ma nhos odja. Kel é trabadju ki N sa ta faze, nhos odja. Nhos sa ta odja, xa-m, xa-m tra-l asi pa nhos odja. Kel-li dja N bende un. Di kel un ki N faze post, mos dja paga-m kel-li. Nhos sabe kantu kel-li? 70 dóla. Óra ki N pô-l tudu, seti kontu. I na ta faze kel-la, N ten ki tra kel-li dentru di kel-li. Nhos odja. Nhos sa ta odja? Kel-li é más un otu ki N pode bende-l 50 dóla. 70 dóla Nha 70 dóla ku 50 dóla e ta da-m 120 dóla, 12 kontu xintadu na méza trankuilu la sin. Má N tra, N tra kel ténpu li pa N faze live pamodi é un terapia. Tudu dia ki N ta faze live, gentis, nhos ben odja nha live, nhos konpartilha, nhos faze, nhos ser menbru di CV Diáspora, nhos tanbe nu sa ta ben kumesa na faze na TikTok i na YouTube pa nu pode odja si nu ta ten midjór mákinas di foi vídius Pamodi nos nu kre pa nos kumunidadi rikise. N kre odja-u sima bu sta pobri, modi mi N sta pobri, pa nos tudu ser riku na fin di 2024, ku mudjer, ku fidju, ku kaza, ku karu, dinheru na banku, ku biznis, pa nu ben faze fin di anu pa nu fla sin, 2024 nos vida muda, 2025 gosi nu ta omenta rikeza. É kel-li ki N kre pa nos tudu sta. Agora, si bu fika djuntu ku algen pobri, bu ta omenta pobreza. N sta sertu ou N sta eradu? Gentis, nu da un dedu pa altura pa nos tudu ki sisti es live li i manhan N ta ben ku otu live. Nos tudu ki sta li, nhos da dedu pa altura. É un inerjia puzitivu, é spiritu di Deus. Deus ta odja pamodi di faktu dja nu intendi mensajen, purki kel-li é ka mi ki papia. É ka mi ki papia. Mi N ka dotoradu, mi N ka prufeta. Ma Deus da-m kel-li. Nton, nos tudu nu da dedu pa altura, nu agradese nos tudu ki sta nes live li. Pamodi si bu sta li, é pamodi bu sta konektadu. Nu sta konektadu. Nhos da dedu pa altura, gentis. Nu pô-l tudu azul, tudu algen ki sta li, pamodi kel-li si éra Benfika, Portu, txeu algen sa ta benfikista sta bistidu so di burmedju, ku ses serveja, ku ses bibida, ku ses lokura. Benfika nada ka da-s. Alex sa ta Alex sa ta papia kel ki Deus fla-m pa N fla nhos. Nos tudu ki sta li nu da dedu pa altura, nu agradese Deus ki oji nu ta ser abensuadu na nos kaza, na nos família, na nos menti, ki ta libra-nu di tudu kes mal i maldison, di koizas ki sta tormenta-nu, di u ki sta distrai-nu na nos vida, di mudjer ki sta ta sufri, di ómi ki sta ta sufri, di biznis ki ka sta ta da dretu pa da dretu, di tudu koiza ku bu sonhu, ku nos sonhu ki nu tene, ki é pa nos sonhu transforma pa ser un realidadi, pa nu kóre tras di ki kel ki é bon pa nos, pamodi kel-li ki nu meste. Nu meste algen puzitivu na nos vida, nu meste ideia puzitivu, nu meste konhisimentu, nu meste amor dentru di nos kaza, nu meste pas, nu meste armonia. Kel-li tudu é parti di rikéza. Sta algen ku dinheru na banku, na ospital internadu, menti, kabésa tudu trabadjadu, ta uza droga ti dimás. Nhos sabe kel-li? I Whitney Houston móre overdose sô uza pédra. El é bilionáriu. Bo é rika. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you. Un beju pa kada un di nhos. Ki manhan ta ben ku otu live ki é pa inpudera-nu pa nu pode labanta. Kabu Verdi ta labanta é dentru di nos. Nu ten Kabu Verdi dentru di nos. É ka kel fíziku la nau. Kel fíziku é ka Kabu Verdi. Kabu Verdi é kel ki ten dentru di bo. Ki óra ki bu móre, bu ta bai ku el. Nton, nu transforma nos Kabu Verdi na un rikéza, un puténsia di nos tudu, ki nos tudu ta bebe na kel fonti ki nu ten déntu di nos. Deus ku nos. Un beju pa kada un di nos. Thank you, thank you. Xa-m ben pega na trabadju otu bes, pa mi N tirmina trabadju ki sta tudu pagu. É kel-li ki é rikéza. Deus ku nos. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.